Kei te tuaine Esther ko koe tērā. Esther Tinirau i ngaro atu rā i ēnei rā kua pāhemo ake nei, a, ko koe rā tērā a, i kaipakanga nui, kaipakanga nui koe mō tō tātou reo, oti anō kia ora mai ai o tātou kawa, a, a tātou tikanga oki i te mata o te whenua. Ko koe tērā a, i ku'u atu rā ki te wāngai atu i te tini, i te mano i te wā i a koe, nō reira ko koe tēnei ko oti mārire atu ki te āio mārire nui, haere atu koutou. Wēti anō kua rongo rā te taringa i te arurunga o te whenua, koia tērā ko te tōtara aimata o Te Wānui-ā-Tāne kua inga. Tauranga moana, tauranga tangata karanga mai rā koutou, te āhuatanga ki tēnei o ngā pou kākā waanui tonu i a Kiingātai. Koirā ko ngā tai i waho atu o Mauao e tangi nei, e tangi nei. Nō reira e koro, e te pou, e te pou o te kupu o te kōrero, e te pou o te, tō iwi, oti anō e te pou o te ā i Kotorika. Ko koe rā tērā, a me tētehi hoki o ngā 12 a tō tātou Kīngi, a Kīngi Tū-aitia Pōtatau Te Werowero Te Tuawhitu. Ko koe tonu tētehi ōna māngai kōrero i te wā i a koe. Nō reira e koro, koutou katoa ngā mate e rere a mākere mūmū atu rā ki te wā i ngaro. Koitia anō rā koia tēnei ko te korimako o Taranaki e whakatau ake nei i a koutou mai ngā kōkonga mai ngā tōpito katoa o te ao, otiia anō o te kāinga tonu o Aotearoa karanga mai Te Waipounamu hoki, Rakiura ki Warekauri, nau mai. Nau mai ki Pupuke te wānanga i tēnei wā, e kaupapa kei te aere, otiia anō, e kaupapa a mā tātou. Weno, kei te wanaunga Elijah Pue tēnā koe. Karanga mai koe te uri o te awa tupua o Wanganui, mai te kāhui maunga ki Tangaroa, puta atu ki Tangaroa, ka titiro anō tāu ki te maunga o Taranaki, ko koe anō tēnā. A weno, a weno tēnā koe, whakatau mai, kei a koe te wā. Ā, tēnā koe e te pāpā, otirā tēnā koutou ā, e are taringa mai ana ki tēnei o ngā waka pāhotanga. Ā, tēnei noa ā, te reo maioha ā, ki a koutou katoa, ā, e tautoko ana i ngā mihi kua mihia, ā, otirā, ā, tēnā huihui tātou katoa. Kia ora tātou. Ū, te pai o ērā kōrero Elijah, e hoa, ka pai, mārama, ā, poto, tōtika ki te kaupapa. Nā, ka pai. Nā, ko tā tāua kaupapa i tēnei wā, e kōrero ana mō te unga rangatai. Tērā ia tētehi kaupapa e whakaairingia ana ki roto i a Wanganui, ana ko te raukotahi te kaupa te ingoa. Kāti, uh, tēnā, whakawānuitia mai ngā whakamārama mō tēnei kaupapa, nōna ea i tīmata ai, he aha te kaupapa o Raukotahi? Ana, oh, kia ora tātou. Uh, ko te tino kaupapa o te raukotahi, uh, he whakariterite i te hunga rangatahi e tupu mai ana, uh, kia taea ai e rātou te kī nō Whanganui ahau, uh, nō tēnei marae ahau, uh, nō tēnei uh, tōpito o, o te awa ahau, uh, me te kī ake uh, ka taea e au te tū me tōku raukotahi i tēnei ao hurihuri. Uh, me whakaaro ake uh, ia, te ia o ngā rangatahi uh, ki tō rātou ake raukotahitanga. Uh, ko tā mātou uh, kei tō tahataha, uh, kei muri, kei mua tonu uh, i a koe, ko tō raukotahi. Uh, ko ō mātua, ko ō tūpuna, uh, ko ō kaumātua, uh, ko ō kaiako, uh, ko ō hoa rānei uh, ēnā, uh, tō raukotahi. Taea ai e rātou te, te, te tū hei, hei taituarā mōu, uh, i roto i ō mahi, uh, ngā mahi i te kura, ngā mahi i te kāinga, uh, ngā mahi whakangahau, ngā mahi uh, i te whare wānanga. Uh, koinā katoa uh, te mahi a Te Rau Kotahi, he tautoko i tēnā tangata, taea ai rātou te tū māro, uh, te tū uh, harikoa, uh, te tū māia, uh, Hoi anō, a te tū me te kī ake, āe, ā, he uri tēnei nō te awa o Wanganui. He uri tēnei mai te kāhui maunga ki Tangaroa. E mōhiotia whānuitia tērā tangata, ā, ki, ki tōna ake whakapapa, ā, ki ana kārangarangatanga o te maunga tae noa ake, ā, ki te awa. Ā, e mōhiotia ana, ā, he aha tana, ā, Whanganuitanga me kī. uh, he aha te take uh, nō te awa. He aha, he aha tērā kaupapa ki tērā tangata, uh, te kī ake nō te awa ahau. Uh, me pēhea te tiaki, me pēhea te tuku aroha ki tō tātou awa. Uh, koinā pea ētahi uh, o ngā uh, kaupapa o te raukotahi. Engari ko te, te ngako o tērā kaupapa, kei ia tangata, Kei ia rangatahi, kei ia tangata tōna ake raukotahitanga. māna e, e ruku hohonu ai ki tōna ake raukotahitanga ka tika. Mm. Ōunu tonu te whakamārama, te ōunu hoki o tēnei kaupapa Elijah, tino pai rawa atu uh, i a koe e whakamārama mai ana i te ōunutanga o te raukotai. Uh, bueno, uh, i runga i tērā, ea, uh, nōna ea tēnei kaupapa i tīmata mai ai? Uh, hari te mea he hou tēnei uh, kaupapa. Uh, tāku i rongo uh, i whakatūria ki te marae o Pūtiki Waranui i ngā tau 90, 80 pea. Uh, tāku i rongo uh, ko Waene Nancy, ko Waene Sheena, uh, ko te pāpā uh, tā Archie tērā uh, e, e, e pīkau i tēnei kaupapa, i whakarite, i whakatū i tēnei kaupapa i tōna tuatahitanga uh, i te marae o Pūtiki. Ko tāku i rongo, ko te kaupapa matua o ēnā wā, o tērā wā, ā, te pātai atu ki ngā rangatahi, he aha wā rātou hiahia, he aha wā rātou wawata. Ā, hoi anō, ā, te kī ake o, o te ā, rangahaurunga, ā, te kī ake, ā, kua mutu ngā mahi, ā, ngā mahi kua mahia e mātou, ā, mā koutou ināianei ngā mahi te kawe. Ā, nō reira, ā, tēnei te whakariterite i a koutou, ā, te hunga rangatahi, te raukotahi, ā, ā, tēnei te whakarite, taea ai e koutou te kawe i ngā mahi, nā runga i ngā mahi kua whakapaua e ngā mātua tūpuna, nā runga i te mana, ā, kua whakapaua, kua, kua waihotia e rātou. Ā, nō reira, koinā ā, tētahi o, o ā, taku rongo, ā, i te mea koina, koina te, te take i whakatū, i whakarite i tēnei o ngā kaupapa. Mō ngā, rā, mō ngā tau maha kua huri haere te, tana kaupapa ā, mō te hunga rangatahi o nāianei. Koina pea te ātaahuatanga, ā, te, te ruku i ngā wawata, i ngā hiahia o te hunga rangatahi o nāianei. Me pēhea tātou ā, ngā matua pea ā, ā, e tautoko ana i a rātou kia puawai ai i ngā wawata ā, o rātou mā, otirā ā, i te hunga rangatahi o nāianei. Tēnā koe. A weno rā e Tiwi kei te whakarongo mai koutou ki te korimako o Taranaki, tō tātou nei pou a reo irirangi Māori 94 tāwaru te iarere. Ā, kei te kōrerotia tēnei kaupapa nō runga ana mai o Te Awa o Wanganui a Te Rau Kotahi i tēnei wā. He uiuinga e kōtuituinga a rangatahi te kaupapa, hei whakamana i, hei whakaono anō ā, i te hunga rangatahi o Wanganui, ana ki tō rātou nei Wanganuitanga. Nā, Ā, kia uri ake au ki tēnei o ngā pātai. Ā, kōrero mai mō ngā whakaritenga o ia ui, pēhea te roa, e a ngā mahi o roto? Ā, 60 ngā, ā, ngā rangatahi ka tae mai, ā, 12 ngā, e kī ana ko ngā rīra, ā, ngā leaders, ā, ka tae mai, ā, ki te, ki te tiaki i ngā tamariki, ngā rangatahi. Ā, ā, whā rā te roa, Ā, te nuinga o te wā ka tū ki tētahi o ngā marae ki te maunga. Ā, i tēnei tau i, i tū ki Raki Te Pauma Marae, ki Rangituhia Whare, ā, ki roto i a Ngāti Rangituhia ki Irirangi, ā, ki te taha o, o, o Te Waiōuru. Ā, hoi anō, ā, te rā tuatahi, ā, ko tā mātou he hīmata i te kaupapa. ā, ā, i te karakia ka tahi. Hoi anō ka haere mātou ki te roto o Rotokura, ā, ki, ki Karioi, ki te rāhui o Karioi, ā, tīmata ai tō tātou kaupapa. Ā, i te mea, ā, ko, ko, ko tā mātou te hiahia kia, ā, kia whakapūmau tēnei whakaaro, ehara i te mea he huarahi uh, he, he, he huarahi, he huarahi wairua tēnei, he hīkoi wairua pea. Uh, nō reira, me hīmata ki tētahi uh, wāhi e kaha ana te wairua, ngā wairua katoa. Uh, nō reira, ka haere ki Rotokura, uh, ka karakia ki ngā atua, uh, ki tō atua e hiahiatia nei e koe. Otirā, uh, te, te rongo i ngā hiahia o ia rangatahi mō tēnei kaupapa. Uh, he aha tā rātou wawata mō tēnei kaupapa, he aha tā rātou e whai nei. Ko ētahi ko ngā hononga whakapapa, ko ētahi ko ngā hononga hoa nei, hoi anō ko ētahi he whakangahau noa atu i te kāinga. Nō reira, he, ka tukuna katoa ēnā whakaaro. ēnā kōrero ki, ki, ki roto kura, ki te wairua, otirā ki roto i tētahi kumete e kōrerotia nei e au ki a rātou, me te, me te inoi atu ki ngā atua kia ū mai ko ērā wairua pai, tērā wairua pai, ērā hua ki roto i te kaupapa. Koinā te, te kaupapa o, o, te, o te rā tuatahi, te, ki, te haere ki Rotokura mō tērā hīkoi wairua. I te Tūrei, i tēnei tau, and, and ia tau ka, ka, tīni te, ka tīni ngā whakahaerenga kia, uh, kia hou ai um, te kaupapa i te mea te nuinga o te wā ka, ka tae mai ngā tamariki mō ngā tau e rima, nō reira ka, me, me tini ka tika. Uh, I tēnei tau i te Tūrei i haere ki, uh, ki te Pōrere, uh, i waenga i a National Park me Tūrangi, uh, tērā wāhi pakanga, uh, ko Uncle Che tērā e, e haere mai ki tō mātou taha ki te kī ki ngā tamariki, he aha tēnei wāhi, a te tana motuhaketanga, uh, he aha ngā kōrero o konei, he aha ngā hononga uh, anō i waenga i te Pōrere me, me Ngāti Hikairo, me ngā iwi o reira, ki tā mātou o Whanganui, otirā ki tā mātou o, o te iwi Mōrehu, uh, me te hunga poropiti, me te māramatanga, ēnā kōrero katoa ka ū mai uh, i tērā o ngā wā, wāhi. Uh, ka tahi ka haere ki, uh, e ki ana ko te uh, diversion uh, mm. o te awa Wanganui, uh, te, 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 te diversion o te, te rāwhiti, e ki, me ki. Uh, uh, ki te, kia, kia kite ai i ngā tamariki me te hunga rangatahi, uh, kei te aha tā mātou awa? E haere ana tō mātou awa ki hea? Uh, e, e tuku ana tana wai uh, ki ngā wāhi katoa puta noa i te motu uh, mō te hiko, uh, mō te inu, uh, hoi anō, uh, ka, ka tukuna ki, ki, ai, ki ngā wāhi katoa. Te nuinga o te wā, kāore o, aua tamariki e mōhio ana ki tērā. Um, ko tā rātou he, he pōhēhē uh, kei te rere tō tātou awa mai te pūtake ki te kōpaunga anahe. Engari kāo, uh, ka, ka huri haere tō tātou awa ki wāhi kē. Uh, me te pouri hoki o ngā tamariki te kite e, i tētahi uh, taha e, e kaha nei uh, i te wai, uh, hoi anō, uh, ko tētahi atu taha e mimiti noa, uh, e, he wai iti noa e rere ana. uh, me tō rātou pātai ki a au, oh, matua, e ai te take kei te pēnei. E ai te take i whakaae mātou ki tēnā. Kāre au mō te whakaae. Nō reira, mihi ana ki a rātou e, e ruku hohonu ai, e whakaaro hohonu ai uh, ki ngā pēhitanga ki runga i tō mātou awa. Uh, katahi ka mm. whakangahau ki, te, uh, ki ngā wai, puna wai kaukau o Tokānu, uh, whakamutua i tēnā o ngā uh, haerenga. Ētahi wā ka peka atu ki runga ki tō tātou tupuna maunga mō te retireti. I tēnei mm. tau i whakakorengia e mātou tēnā. Nā runga i ngā, uh, uh, ehara i te mea kei te mōhiotia te ia o ngā rangatahi mō, mō te retireti. Nō reira, uh, ka retireti mō te rima miniti no, ka tahi ka, ka whakamutua. Uh, nō reira, uh, i tēnei tau i tīni ki tētahi uh, hīkoi paihikara, e kī ana ko te Old Coach Road, uh, mai tētahi pito o, o te Waimarino o Horopito, mm. hoki mai ki te tāone o Ōhākune. Uh, me te tū ki uh, ngā wāhi, ki te hāpua whenua, uh, ki ngā wāhi o runga i tērā o ngā huarahi, ki te kī ake, koinei te kaupapa, uh, koinei tētahi o ngā, uh, ngā huarahi para e, e o mātou mātua tūpuna i ōna wā rā, Um, uh, nō reira, he hikoi anō, he, ako, he akaranga anō ki roto i tēnā o ngā hikoi. Uh, uh, ia te, ia te, uh, te pō, uh, ka tū tētahi patapatai uh, ki a rātou, kia, kia whakatō i ngā akoranga, i ngā kōrero kua rongona e rātou. Uh, hoi anō, uh, i te tau whakamutunga, uh, ka tū te, te pō whakangahau mō ngā tamariki, kī ana ko te pāti. Uh, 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 ka, ka whakarite e mātou tētahi uh, riff-off mō rātou, tētahi whakataetae waiata nei, uh, tētahi whakataetae skit nei, me te ū i ngā tikanga uh, i rangona e rātou, me te ū ki ngā akoranga me ngā kōrero. Uh, kia kaua noa e, e huri haere i o, rāua, i o rātou, tam, uh, rātou taringa anahe. Uh, kia mm. kaua e waiho mā te pene, uh, kia waiho mā tō hinengaro te, te mau i tēnā o ngā kōrero. Nō reira, āe, koia pea te, ētahi o ngā, uh, ngā whakaritenga o Te Rau Kotahi. Oh, ka pai, e ōnu tonu te ruku atu uh, o koutou ki roto i ngā hītori, ngā, kei reira hoki ngā kōrero pūtaiao, a taiao, uh, kei reira hoki ngā kōrero mō te rohe, uh, weno e āereere ana ki te kite, ki te toro, uh, ērā akoranga katoa. Uh, e ia te paake, e ia ngā tau o, o te unga uh, rangatahi nei, mai tēhea tau ki tēhea? Mai te 13 ki te 18. And te nuinga, well, ko te tikanga, uh, ono, ono tekau noa uh, ngā rangatahi ka taea te tae mai. Uh, me hāwhe te hunga rangatahi kua tae anō mai uh, i tērā tau, uh, kia hāwhe he hou, he tau hou uh, ki roto ki tēnei kaupapa. Kia, kia hou ai te kaupapa, ā, kia hau ai ngā, te, te kanohi, ngā mata, ka haere mai. Otirā, kia whakariterite ā, i te hunga rangatahi e tupu tonu mai ana, kia taea ai e rātou te tū hei rīra, hei kaiārahi, ā, mm. i te wā ka, ā, ka 19 rātou. Ā, ka, ka taea te hoki mai ki te awhi, ki te ārahi i te, i te kaupapa. Koina tā mātou te, te tipu ake i ēnei uh, rangatahi, te kaua noa e haere mai mo te whakangahau, katahi ka wehe. Uh, hari i te mea kei te pēnei tēnei kaupapa. Ko tā mātou he, he, he poipoai i ēnei rangatahi. Uh, nō te mea, ko tēnei kaupapa o te raukotahi, tē taea noa te haere mai ki tētahi kaupapa me te, me te mōhiotia whānuitia ki ngā kōrero o tēnei kaupapa te raukotahi. Nō reira, kei te kaha mātou te kī ake, hoki mai ia tau, ā, otirā me whai ētahi rangatahi hou te tae mai, ā, kia ruku hohonu anō rātou ki tō rātou Whanganuitanga. Ētahi o, o te hunga rangatahi i te tīmatanga i te, wa, i te, i te pō mihimihi, i te pō tuatahi, ka, ka tū ia raukotahi, o ia rangatahi, me te kī, ko wai koe, nō hea koe, nō tēhea marae. Ētahi o rātou kāore i te paku mōhio, ā, mm. nō tēhea marae, nō tēhea iwi. Uh, ehara i te mea he, he raru tēnā, uh, he opportunity pea uh, ki te kī ake, oh, haramai, kōtiro, ko wai koe, ko wai tō whānau, ā, nō konei kē koe, nō Raketopauma kē koe, uh, kei konei o kuia o koroua e takoto ana. Uh, he mm. koanga ngākau tērā, uh, nō te mea tērā o ngā kōtiro te kī, oh, oh, I'm from here. Uh, me te mōhio, uh, me pēhea te tū māro, uh, me te tū uh, te kī ake, uh, nō Ngāti Rangituhi ahau, nō Raketopauma Marae. Uh, koina te, te ngako o tēnei kaupapa, te mōhiotia tēnei, uh, ngā, ngā rangatahi katoa ki tō rātou ake whakapapa, ki Whanganui nei. Ana, tēnā koe uh, te, te kōrero mai nā, uh, mō tērā āhuatanga, mō te tamaiti kāri te mōhio, nō e aia, rawa e ia, ana, ka tahi ka, ka tau atu te māramatanga ki runga ki a ia, ka rongo ai ia i te wairua o te hononga, uh, e mārama ai a ia ki a ia ake anō. A weno, ko ngā tamariki ka taea ki te hunga rangatahi ka taea ke, um, Nō, nō roto i a Wanganui, me uri nō Wanganui koe ka tae atu? Ana. Koina, koina te tikanga. Uh, kotahi anō te tikanga, uh, me hono koe ki tētahi o ngā marae, uh, me hono koe ki te awa o Wanganui. Uh, koina, yeah, te tikanga. Ka pai, ka pai. Tēnā, e, e, i runga i tērā, uh, ko te toko ia ngā, oh, te nuinga o ngā, ngā rangatahi nei, ka noho ki wea i te motu? Yeah, ko te, uh, te nuinga o rātou e noho ana ki Whanganui, uh, mm. ki, te, ki te tāone o Whanganui. Uh, mm. Ko ētahi nō konei, uh, nō, nō Raetihi, nō Ohakune, nō Te Ruapehu. Uh, ko ētahi anō hoki nō Taumarunui. Uh, me ka, kei te kaha ake ngā kaiwhakahaere ki te whakarite pēnā, ā, kia kaua noa e haere mai te tini te mano mai i Whanganui anahe, ā, me whakawhānui ake te titiro ā, ki te rohe whānui, ā, ki ngā tōpi, ki ngā tōpito katoa o te awa. Ā, ka tae mai te tini me te mano, mai te pūtake ki te kōpaunga, mai i ngā tūpuna rohe a Hinengākau, a Tamaupoko me, me Tūpoho anō hoki. Uh, yeah. So, koia, koia te tikanga, uh, ka, ka haere mai te nuinga o te wā, kotahi te wēne mai i Taumarunui, ā, e rua ngā wēne mai konei o, o Te Waimarino, ā, hoi anō ko te, ā, te nuinga o rātou ka haere mai mai, mai te ao, uh, mai te tāone o Whanganui. Hoi anō, ko ētahi, uh, kāore, kāore noho ana ki, ki te rohe, uh, te mm. kau pea i tēnei tau, kāore noho ana ki te rohe, ko tētahi nō Ōtautahi, ko tētahi nō uh, Tāmaki Makaurau, uh, ko tētahi nō um, uh, Heretaunga anō hoki. Uh, nō reira, uh, ai, uh, ia te tau ka tae mai ētahi uh, i waho atu i te rohe. Uh, nā runga i te aroha nui ki te kaupapa, uh, uh, and nā runga i ngā mahi ka mahia e mātou. Uh, nō reira, he koanga ngākau tērā, uh, he tohu pai, uh, kei te haere pai tēnei kaupapa. Um, ai. Ka pai, oti anō e te iwi e whakarongo mai ana koutou ki te korimako o Tauranga ki a tō tātou nei pātaka whakairinga kōrero, 94 tāwaru te ia rere. Ko te kaupapa i tēnei wā, kei te kōrerotia tētehi kaupapa ko te ingoa ko Te Raukotai, e kōuiui ana, e manaaki ana i ā tātou rangatahi nō roto ana mai o Wanganui. Ā, tēnā kōrero mai mō te wāanga ki ngā tikanga me ngā kawa ka, ka, ka kitea, ka rāngona rānei ā, e, e, e te hunga rangatahi i ēnei wānanga. Hmm. Me pono te kōrero, ā, he rangatahi noa ēnei rangatahi, ā, mm. nō reira, kāore mātou mō te whakatō i ngā tikanga katoa, ā, tē taea tērā. Engari, ā, ko ētahi, ā, ka, ka whakaako i, i ngā waiata ā, o te kāinga, ā, i ētahi o ngā ruru, ruruku, ā, ētahi o ngā, ā, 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 ngā karakia atua nei. Ā, mm. koia ētahi, ā, engari ko te nuinga o ngā tikanga ā, i akona ā, e rātou, ko ngā kōrero wāhi ā, e haere ai e mātou, pērā i te pōrere, i te Old Coach Road, ki runga i a Koro. Koinā katoa ngā kaupapa e, e, e whakaakona e mātou ki runga i te hunga rangatahi. Me te kī ake, kawe waiho mā te tokoiti anake te whakaako, kawe waiho mā ngā kaiārahi te whakaako. Inā mōhiotia tētahi raukotahi, tētahi rangatahi ki tāna ake kōrero, whāki mai. Kia ora. Tukua ki te kūmete, ā, kia puawai tērā o ngā kōrero. Koia pea te kaupapa kia tipu ake ēnei rangatahi ka taea ai te, te puta i ngā kōrero kua rangona e rātou, ā, ki te ao, ki kaua e waiho, ā, kaua e waiho ki roto i a koe anahe, ā, e kāo, ā, ko tā mātou te tuku ki te, ki te ao whānui, rongo ai te ao whānui i te ātaahuatanga o tō tātou iwi, o tō tātou Whanganuitanga. Ā, i ētahi wā ka, ka tae mai ngā mātua pērā i a Matua Kemp, i a Matua Chey mā, mm. ā, me te whakaako i ētahi tikanga, i ētahi kawa o, o Ngāti Rangi, o te marae, ā, e noho ana e mātou. Ā, nō reira, ā, he pai tērā mō, mō te hunga rangatahi, ā, me te pātai atu ki a, me te wero atu i aua mātua rā, ā, mō ētahi o ngā kaupapa. Ā, koia pea te, ā, te painga, ā, te noho ā, ā, ōpaki nei, ā, me te kōrero i ērā o ngā kōrero ōkawa. Ā, nō reira, ā, koina ā, ngā tikanga ā, te nuinga o te wā e, e ako ana e mātou. Nā, he rawe. Wēnō rā, e a ki tō, e ai ki ngā kōrero a te unga i tae ake ki ēnei wānanga, mai te tīmatanga mai i te wā e 13 ā rātou tau, tae noa atu ki te wā ka 18 ngā tau, e a e ai ki ā rātou kōrero ngā ua kua puta i ēnei wānanga? Uh, I tēnei tau, te tikanga ko taku tau whakamutunga tēnei, engari um, auare ake, uh, hoi anō. Um, I tēnei tau i pātaihia e mātou ki te hunga rangatahi i te wā o te uh, pōwaiwai, uh, te, te farewell me kī, te, te mihimihi. Ka, ka pātaihia ngā rangatahi, uh, he pai tēnei kaupapa, he aha ngā painga ka puta, uh, uh, ka hoki rānei koe, uh, hoki mai rānei koe a, a tērā tau. Uh, i whakatū te ringa o ia rangatahi ka hoki mai, uh, me te pātai ka taea e rātou te hoki mai hei kaiārahi, uh, ka taea hoki rātou te, te hoki mai uh, me te tuku i ētehi kōrero, uh, me te kawe i, i, i wā rātou hoa. Engari, ko tērā, ko te kaupapa nui uh, kua kitea e au, uh, ko te whakahonohono i ngā hononga whakapapa kei waenga i te hunga rangatahi. Te, I ētahi wā o te, o te, o te wānanga, kia noho, kia, kia waiho mātou e ngā rangatahi ki te, ki te parei, ki te parei kēmu, ki te noho hei rangatahi, ki te whakaparei i te rakuraku, ki te, ki te whakarauna noa. Uh, I te mea, uh, he whanaunga katoa tātou, ā, nō reira, me whakahonohono tātou i a tātou ka tika. Ā, nō reira, ko te noho tahi me ō rātou hoa, atu i te kāinga, atu i te kura, ā, ki tētahi wāhi ā, pai, tētahi wāhi harikoa, ā, ki roto ki tō rātou ake marae. Ā, koina te, te painga, ā, tētahi hua nui kua puta, e, ko ngā, ko ngā honohonotanga kei waenga i, i ia rangatahi. Ā, hoi anō, ā, ko tā mātou, ā, te whakatō i tērā kākano ā, ki roto i te raukotahi, ā, ehara i te mea me hīkoi koe me tō kotahi i tēnei ao hurihuri. Ka taea e koe te huri ki ngā tōpito katoa o te ao, ā, i tō kotahi pea ā-tinana nei, engari me mm. whai whakaaro koe ki te hunga e tautoko ana i a koe. Uh, me whai whakaaro ki ō mātua tīpuna, kei reira tonu, uh, i, i muri tonu i a koe, uh, e tautoko ana, e, e, e tiaki ana i a koe. Nō reira, me, whaka, me whakaaro ake ki a rātou, kia kaua noa e kī ake ko au me tōku kotahi ki tēnei ao, hurihuri, e kao. Uh, kei, I think, um, te kōrero Pākehā, um, uh, beside you, in front of you, behind you, um, but with you every step of the way. Koina a te raukotahi. Uh, and he, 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 he kaupapa hou tēnā uh, ki te nuinga o rātou, uh, te whakaaro ake ki, uh, ki tētahi kāore i reira ā-tinana nei, engari mm. kei reira ā-wairua. Uh, tērā pea, here i te tangata, uh, he wairua anahe, te wairua o Pikikura, uh, tāku i rongo uh, mai uh, Nanabiri. Uh, hoi anō, uh, koinā katoa ko tō rau kotahi, uh, me whakaaro ake ki ngā tupuna e iri ana ki roto ki tērā o ngā whare, uh, me te whakatō i tērā kaupapa uh, ki roto i a rātou. Uh, katahi ka, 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 ka whiua katoa ki te ao. Kia whiua katoa tērā kaupapa ki, ki ō rātou hoa, uh, ki a rātou, wō rātou mātua, wō rātou mm. kaumātua rānei. Koina te ātaahuatanga o tēnei kaupapa te raukotahi. Āna, e rongo ana, e rongo ana i te tino wairua uh, nui o roto ana mai o te kaupapa nei. E iki nei, e āpai ake nei te unga tangata i ana e whakatō nei i ērā tino uara ana ki roto i a rātou. Hoi anō, pātai whakamutunga mō tēnei o ngā kaupapa e hoa, ko ia tērā, me pēhea te tangata whakapā atu, ka whakapā atu te tangata uh, e ia, ia ana ki te uru atu ki te, tēnei kaupapa ki wea? Ana, uh, me, me tere ake tō rehita i te wā ka huakina ko ngā rehitatanga, me tere ake i te mea hāwhe hāora ka whakapaua katoatia uh, ngā tūru ki runga ki tēnei o ngā kaupapa. Uh, nō reira, uh, ko te wero pea ki a tātou, kia kawe waiho mā tēnei kaupapa anahe uh, ngā kaupapa o te raukotahi te kawe. Ka taea e tētahi, uh, ahakoa ko wai nō hea, kei tēhea tari e, e mahi ana, uh, ka taea e tētahi te whakatū i tētahi kaupapa anō, uh, pērā i te Māripi Tuatini ki Ngāti Apa, ērā kaupapa katoa ka taea te whakatū i tētahi atu, uh, kia, mō, mō te hunga kāre e uru atu. Uh, and ia te tau, he, he 60 anō tē taea te uru atu. Uh, nō reira, ina hiahiatia, uh, pātaihia te tari o ngā tāngata tiaki o Whanganui, uh, tērā pea ka kōrero mai taku wāne mō tēnei, engari me pātaihia rātou uh, ngā tāngata tiaki o Wanganui ki te rohe o, uh, ki te tāone o Wanganui, uh, i te Hūrae, te, te, te tīmatatanga o Hūrae, te tahi o Hūrae, te tikanga, ā, ka huakina mai ko ngā rēhitatanga. Nō reira, me tere te rēhita, ka taea te uru atu. Kia kaha rā tātou. E, e tika tō kōrero, me, me tere, me tere koutou i tētehi wā i kite au i runga i te pukamata, e rua tau ki muri, e hoa, katahi ka kī i roto i te, i te kotahi haora. He tohu pai tēnā ki a mātou ngā kaiwhakahaere. Mm. Um, engari, me rongo tonu i te, i ngā, uh, i ngā mātua. uh, otirā i, a, i ngā tari o Ngāti Rangi, o ngā tangata tiaki, um, he hiahia nō te iwi uh, te whakatū i tētahi kaupapa anō, tērā pea i te wiki kotahi, te, te wiki tuatahi o ngā hararei kura, uh, mm. uh, nō reira, me rongo tātou i tērā wero uh, o te iwi. And, you know, um, kāre kore, ka, ka mea mai ētahi, oh, tē taea aku tamariki te uru ki roto, ia tau ka pēnei, uh, engari ka aroha nui ana ahau ki rātou, uh, tē taea te uru, engari ko tāku noa, kia kaha te rēhita, kia tere te rēhita. Ka pai runga ake rā koutou i te kōrero, ana kia kaha te rēhita, ana kia tere te rēhita e tātou mā. Bueno, te korimako o Taranaki tonu tēnei, e pāoō tonu ana tēnei manu ki a koutou, ā, katoa 94 tāwaru te ia rere ko au tēnei, ko Rauru Broughton e kōrero ana ki a Elijah Pue, arā, nō roto ana mai o te ā, awa tupua o Wanganui. Ana, Elijah, kōrero mai mō tō tūranga ā, kei te iwi o Ngāti Rangi. Ana, kei te mahi au mō te Tarati o Ngā Waihua o Paerangi, ā, ko au ā, te pouhautū o reira, ā, te kawe, ā, te tautoko ā, i ngā kaupapa o te iwi, ā, ngā kaupapa o tō mātou ā, ā, rautaki, ā, kī ana ko te ara ki te Maungaroa, ā, ko tāku e whakahaere i te, ā, te rōpū mō te iwi, e kīia nei ko te social entity, Ā, te mm. whakahaere i tēnā o ngā, uh, ngā rōpū, uh, kia puawai i ngā wawata o te iwi. Uh, engari, me pono te kōrero, ko au noa tētahi o ngā kaimahi, e maha kē ake ngā kaimahi o roto i te tarati, otirā o, o, o waho atu i te tarati anō hoki e kaha nei ki te whakatū i ngā kaupapa mō te iwi whānui o Ngāti Rangi. Mm, tēnā koe. Kōrero mai, e aha ēti o ngā kaupapa kei mua i te aroaro ā, mā te iwi kei te mahia? He kaupapa mai nāne ki te Kirihimete? Uh, he maha kē ngā kaupapa o te iwi, o, o ngā iwi puta noa i te awa o Whanganui. Uh, ko mm. tētahi o ngā kaupapa e whakarite ana e mātou, uh, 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 ia Hepetema, ka tū tō mātou hui ā-tau. Uh, I tēnei tau ka tū uh, ki te marae o Raketapauma anō hoki, uh, ki Rangituhia whare, uh, hei te 18 o Hepetema, o Mahuru me kī. Uh, nō reira, koia tētahi kaupapa e, e whakarite ana e mātou i tēnei wā. Uh, hei te Hei tēnā, hei tērā wiki, ā, te 14 ki te 15 o tēnei marama tonu, ā, ka tū te, ā, te hui kāhui o Paerangi me kī, ko tō mātou rūnanga, ā, o Ngāti Rangi, ka tū tērā ki te marae o Tirorangi, ā, ki roto o Karioi. Ā, hoi anō, ā, ko ngā kaupapa katoa pea uh, o ia marae ka, ka tautoko i te nuinga o te wā. Uh, ai, koia pea tētahi kua kei te mahia e mātou i tēnei wā. Uh, engari, um, ko te whakaarohia ia te marama ka, ka whakaarohia e mātou uh, ki ngā kaupapa kei runga i te rohe, puta noa i te rohe. Uh, me pēhea te tautoko. Uh, mm. Hoi anō, uh, ko te, me mahara au ki ngā kōrero, ke kawe waiho mā te, te tari anake ngā kaupapa te kawe. E kao, uh, ka, ka, ka tautoko i ngā marae, uh, i, i, me, o, me wō rātou kaupapa maha. Uh, hoi anō, uh, ko tētahi o ngā, uh, ngā mahi o te, o te tarati e kī ana ko tētahi o ngā poupou, ko te raukotahi, uh, ko tētahi ko te ao tūroa, uh, ko tētahi ko te ao uh, uh, rorohiko nei, uh, ko mm. tētahi mm. ko te hauoratanga. Uh, me ēnei kaupapa katoa ka whakahaerehia e mātou hei oranga mō te hapori whānui, kia puawai i ngā wawata, ā, kia, ā, kia noho mārō tātou katoa ā, ki roto i, i ngā mahi kei mua i a tātou. Hoi anō, mm. kia puawai i ngā wawata o rātou mā, me te kī ake ā, e muramura tonu ana te ahi kā o Ngāti Rangi ā, ki mua i te 1,000 tau. Koina te whāinga matua. Uh, kia mura ai te ora o Ngāti Rangi ki tua o te 1,000 tau. That Ngāti Rangi continues to vibrantly exist. Mm. Engari, me whakaarohia tēnā kaupapa, because kei ia tangata, kei ia uri o Ngāti Rangi, tōna ake huarahi hei whai, ōna ake wawata. Nō reira, me pēhea tā mātou tautoko i tērā o ngā uri kia puawai i ōna wawata. Ngā kaupapa ako pea ki te whare wānanga, ki te kāreti, ki konei, ki te kāinga. Otirā, ki ngā marae, me pēhea te, te tautoko i ngā paepae, te, kaha, te whakakaha ake i ngā paepae. Koina tētahi o ngā kaupapa e wero ana i a mātou ia te rā, te tautoko i te hunga kaumātua e pīkau nei i ngā paepae puta noa i te, i te motu, me kī, kaua noa ki, ki a mātou o, o, o Ngāti Uenuku, o Ngāti Rangi rānei. Ā, nō reira, koia pea tētahi o ngā kaupapa e whakaarohia nei e mātou, ā, kia kōkiri tahi ana a, a Ngāti Rangi ā, i ngā kaupapa hei oranga mō te katoa. Mō ngā uri o Ngāti Rangi, otirā mō ngā, ā, mō ngā tāngata e noho ana ki tō mātou hāpori, ki roto o Raetihi, o Ōhākune, ā, o Waiouru anō hoki. Mm, he wā nui te korowai manaaki, ehara i te mea ko ngā uri o tērā takiwā, engari e titiro atu ana ki ngā tāngata o te hāpori, a whanaungatanga rā tērā. Bueno, ko taku, i a koe e kōrero ana mō te waka pakari paepae kōrero nei, ā, ko koe tētehi e noho ana i runga i, i te pae, ā, ana, tika tonu tō kōrero, i te nuinga o ngā marae puta noa te motu, ā, arā te mimiti aere o ngā tāngata mōhio ki te tino kōrero me ērā āhuatanga. Ka, i a koe ka noho mai rā i runga i ngā pae, ko koe me o wanaunga, um, ko wai ka whakaako i a koutou? Ko wai ka tuku mōhiotanga, mātauranga rānei ki a koutou? Uh, me pono te kōrero, i haere au ki te whare wānanga o Wikitoria, tērā whare wānanga rangatira ake nei uh, o Wikitoria i Te Herenga Waka. Uh, te ako i te tuatahi, mm. Uh, ko tāku ki āku mātua, uh, ki a Chey mā, uh, te kī, te pātaihia, uh, e uncle, e hiahia nōku te, te, te ako, te tū ki runga marae. Uh, ko tāna me haere uh, ki te ako i te reo, i te tuatahi, uh, hei tuapapa mōu. Uh, koina tāku i haere ki te whare wānanga, i te tīmatatanga o taku ao i te whare wānanga, kāre au mō te hiahia kia ako i te reo, me pono te kōrero, engari um, i uru katoa au ki roto ki tēnā o ngā tupuna whare, te Tumu Herenga Waka, ako ai i tō tātou reo rangatira. Uh, he honore nui tēnā nōku. Uh, I tēnei wā, ka taea te kōrero, ka taea te rongo, ka taea te tuhi. Uh, ko taku mm. paetahi, tohu paetahi, uh, kei roto katoa i te reo. Nō reira, a koia pea te tīmatatanga, ā, ko te ako i te reo Māori. Ā, ko ētahi o ngā pepa mai te whare wānanga rā, o Te Herenga Waka, ā, ko te tū marae, ā, a mm. mua, a muri anō hoki, ā, te whakarite i, i tō whai kōrero, ā, i, me ngā āhuatanga katoa o te marae, o tērā o ngā marae me kī. Ā, nō reira, āe, koina te, te, te tīmatatanga o taku ako uh, i ngā āhuatanga o te marae, me pono te kōrero, uh, i akona uh, ētahi uh, o ngā kaupapa i rangona i au ki roto i te whare wānanga. Uh, I te wā i puta au i te whare wānanga, uh, ka, ka hoki atu ki a Che, ki a Uncle Che, uh, me taku kī ake ki a ia, um, kua ako au i te reo, uh, kua mātau au, ta, taku whakapae, kua mātau au ki roto ki tō tātou reo rangatira. Nō reira, he aha kei tua, ka taea e au te tū ki roto, ki runga ki tōku ake marae, ki ōku ake marae. Engari, nō reira, i tīmata te akoranga mai kona, um, i haere ki ngā hui, rongo ai, haere ki ngā tangihanga, uh, wānanga tahi ai, um, uh, otirā te noho noa ki te marae, ki te paepae, me te rongo. Ina hiahiatia te tangata te, te whakaako i, uh, te ako i ngā āhuatanga o te whaikōrero me te, te, te marae, haere ki te noho uh, me te rongo. Me te tuhituhi i ngā, i ngā kōrero kua i rongona e koe, uh, me te pātai atu, oh, uncle, he aha tēnei, he aha tēnei uh, rerenga kōrero e kōrerotia nei e koe. He aha tēnei tikanga, he aha te tikanga o tēnei whakatauki. Koina hei whakakīkī i tō kūmete. Um, me pono te kōrero, tē taea te, uh, te, te pānui i tētahi pukapuka, ā, ka tahi ka, ka tū ki te whai kōrero, e kao. Uh, he huarahi roa tēnei. Um, ināianei, ai, kei te tū au ki, ki runga ki tōku marae, uh, engari ke kaua au mō te kī ake, kua mātau au ināianei ki ngā āhuatanga o te marae, e kāo. 27 anake ōku tau, ā, nō reira, ā, he huarahi anō kei mua i a au, ā, te haere, ā, kia, kia ako anō i ngā tikanga, ā, o, o Whanganui, o te kāinga nei, otirā o tōku ake marae. Ā, koina, ā, e arohatia nuitia ana ahau ki, ki tēnā, um, kāre anō kia mutu uh, tēnei uh, kaupapa ako, uh, te, te ako i ngā āhuatanga o te marae. Me te, me te mōhio tonu, uh, he maha kē ngā, ngā mātua, aku, uh, ōku uncles, um, e kaha nei ki te poipoi te tangata, uh, poipoi uh, pēnei i te, i te, te kī ake, oh, anei ētahi rauemi mōu, uh, anei ētahi, uh, uh, ētahi kōrero, uh, ētahi waerea, ētahi uh, tauparapara rānei, uh, ka taea e koe te whakamahi i roto i, i, i runga i te marae. Uh, ohoi anō he, he, he akoranga anō i roto i te, um, i ngā growlings me kī, uh, tāku i rongo nei i roto i ngā tau maha i ngā, i ngā growlings o āku mātua. Uh, he ari te mea uh, nō te ngākau kino e, e he, uh, ko te ngākau aroha uh, ki, ki te hunga rangatahi e, e, e tipu tonu ana. Uh, nō reira, koirā pea tētahi o ngā akoranga anō hoki i rangona e au. Uh, uh, me pono hoki taku kōrero, um, he hōnore nui kei runga i a au, uh, te noho ki tōku, ki te taha o āku uh, kuia aku koroheke, uh, ētahi o ngā marae, kāre he kaumātua, kāre he kuia. Uh, nō reira, kei konei tonu ētahi uh, o ngā kaumātua o ngā kuia o konei, uh, me te kī ake, oh Elijah, me pēnei tō tū, oh, anei tētahi kōrero e ka taea koe te puta, anei tētahi hononga whakapapa kei waenga i te hunga manuhiri me te tangata whenua. Koina katoa ngā, ngā, te painga o te noho tahi me te, te kuia, te kaumātua, me tēnei ehu hupe. Nō reira, mai te herenga waka, tērā o ngā whare wānanga, tērā o ngā whare i te whare wānanga, i Te Whanganui-a-Tara, ana ka hoki koe ki, ki te kāinga, i runga tonu i ngā tohutohu a tō matua i a Che Wilson e mea ana, haere ki te ako i te reo. Nā, i mahi e koe tērā wāhanga ā, nui, ara te, ko tō tuapapa, ā, i māro ki roto i te reo, ka tae koe ka hoki ki te kāinga. Ana i au e whakarongo atu ana ko ō mātua i tēnei wā kei te poipoi i a koe. Ā, wēnō rā, he aha ngā kātū, ngā momo hui kua whakahaeretia e koe i runga i ngā marae? Oh, i tēnei rā tonu, a ko au tētahi e, e whakahaere i tētahi tangihanga i tōku ake marae ki runga i te marae o Raetihi. Ki te taha o, uh, o ōku kaumātua, i ōku kuia, i a Koro Robert, i a Nanny Pani mā, uh, engari ko au tēnā e, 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 kei au ētahi kōrero, kei au ētahi wāhanga uh, o te tangihanga me te kawe mai i tērā o ngā tūpāpaku i, ki runga ki a mātou. Uh, nō reira, koia, you know, i, i tēnei tau, he, he tokoiwa te hunga i mate i te uh, mate manawa nei. I te mate manawa ki roto ki a mātou o Ngāti Uenuku, o Ngāti Rangi. Ā, nō reira, uh, yeah, i tēnei tau ko ngā tangihanga te nuinga o te wā. Uh, i, i, tēnā, i tērā tau i te wā o te mate urutā, uh, ka kī ake te iwi uh, ki ngā kaumātua, me nō ki te kāinga. Ki kawe e puta atu i te kāinga kei māuiui haere koe. Uh, engari, uh, ko rātou ngā kaiwhakahaere tangi, ko rātou ngā kaipupuri mauri o te paepae uh, uh, o, o te marae. Uh, nō reira, uh, i werohia te iwi, me kaha ake te hunga te, te, rang, te, rang, te rangatai, te hunga rangatai, uh, me ngā mātua, me ngā whaene, uh, kia whakahaere i aua āhuatanga o te marae. Ko au tēnā anō hoki e kawe ana i, i tētahi tangihanga i, te, i, i tērā tau. Ko au kei, kei te, um, i nehua. Uh, i nehua tērā o ngā uh, uh, tūpāpaku o aku, taku wāine. Kāre anō au kia whakahaere i tētahi tangihanga, nā, engari ka pātaihia e aku, um, ōku kuia, ōku kaumātua, he aha, he aha ngā karakia, he aha, he aha ngā whakaritenga, ka whakarite i au. Uh, ka whakaaro ake ki tērā o ngā pāpā kua mate, a uh, Pāpā Hune, Rāpana. Ko ia mm. tētahi e whakaako mai i au, oh, me, me ngāwari te haere, Elijah, ke kawe, um, You know, uh, keep it simple, engari me, me hīmate tētahi karakia, ka waiata i ngā hīmene, ka tukua tana wairua uh, ki te kōpū o te whenua, whakaaro ake ki ngā tupuna o rātou mā. Koina katoa ngā kōrero i rangona e au, mai tērā o ngā kaumātua, tētahi o ngā kaumātua o konei. Uh, nō reira, ai, koina, koina tētahi, ko te, ko te āhuatanga o te tangihanga. Uh, hoi anō, uh, ko te me mōhiotia um, whānuitia e te ao, uh, he maha kē ngā kaupapa kei runga i te marae. Uh, ko ngā kaupapa katoa ka haere mai ki te marae, uh, uh, māu tonu e tautoko, uh, uh, kei, you know, kei, kei waiho mā te tokoiti anahe, kāre i te mōhio. Nō reira, ko tāku um, uh, i rongo au i, i tētahi o ngā kōrero mai taku wāne a Piki mai, te kī mai, ina mōhiotia koe, um, haere koe ki te mahi. Ke kawe e waiho tō mōhiotanga ki roto ki a koe anahe. Haere koe ki te whakamana i ngā mahi kua akona e koe, ka taea ai te tū me te waiata, te tuku i te waiata, te tuku i te wero, ka tuku i tō reo pōhiri. Ina mōhiotia, whakamahia kia whakamanahia i, i a rātou mā, i ngā, i ngā kōrero i waihotia e rātou. Uh, mm. Koinā pea te wero ki a tātou katoa. Uh, ina, ina paku mōhio noa koe, haere mai ki te, ki te tuku, haere mai ki te tautoko. Uh, tētahi you know, o tōku ake marae, uh, he, he mataku te noho ki te paepae. Uh, I te mea, you know, tērā pea ka pātaihia, oh, me kōrero au, e kao. Noho noa. Noho noa ki te rongo, uh, noho noa ki te tautoko i te waiata, um, noho noa ki te whakakī i ngā tūru, uh, kia whakamahana i ngā tūru o te paepae. Uh, koinā pea, he motuhake tonu tēnā, he mana tonu tēnā te noho ki runga i te paepae. Ahakoa kāre, kāre koe te mōhio ki ngā āhuatanga e, whaka, e, e haere ana, uh, me noho koe ki te rongo. Um, māku tonu e, e kī ake, e whakapākehātia, e whakamāoritia rānei i ngā, i ngā kōrero kua rangona e, o, kua kōrerotia i te paepae. Uh, kia rongo ai i te ātaahuatanga o wā tātou tikanga i waihotia e rātou mā. Elijah, tēnā koe i ēnei tino kōrero kua toaina mai e koe ana, kua whakatakotoria mai e koe ki, ki runga ki te iwi. Hei painga mō ētehi atu ana ki te pihi ake, ki te piki ake rānei i roto i ēnei āhuatanga. E te iwi ko Pupuku te wānanga tēnei, e wānanga kei te aere i runga i te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. Te take i pātai atu au ki a koe i ēnei pātai mō te paepae i te mea kei te kite ake i tēnei wā kua āhua rangata i te haere o ngā ētihi o ngā paepae. Ana, e pai te rongo ake ko koe i ia ia, i mua tō uh, okinga ki te kāinga, i aere koe i runga i te whakaaro ki te oki atu ki te kāinga, ki te noho i te paepae. He aha ngā uauatanga ka rongo koe i a koe ka mahi ēnei mahi? Ana, ā, e mimiti haere ana te hunga e tautoko ana i ngā paepae, ka tika. Hoi anō, ā, e mimiti haere hoki ana a te hunga e hiahia ana ā, te ako. Ā, āe, e tika ana koe, e te pāpā, ā, ko au tētahi e hiahia ana ki te ako, e hiahia ana ki te tū. Engari, ā, ko ētahi o te kāinga nei kāore e pīrangitia a te tū, te ako rānei, kei te pīrangi ki te whakahaere i te kihini, ā, ngā, ngā mea o, o, o muri rā. He pai tēnā, he mana tō mm. tēnā anō hoki. Ko te wero ki taku whānau, ki tōku ake whānau, i tērā, tērā wiki nei tū tētahi uh, uh, wānanga ā-whānau nei, me taku kī ake, uh, āe, ka taea te, te mahi i ngā mahi o muri rā, nō te mea ko tō, ko tō mātou whānau e kaha nei ki te, ki te, ki muri rā. Hoi anō, uh, me, ka taea, me, me taea e tātou katoa te mahi i ngā mahi o muri, o mua anō hoki. Ki kaua e waiho mā ngā tangata o reira te kawe i ō reira mahi. Ko, um, kei a tātou katoa um, uh, ngā akoranga me ngā kōrero ka taea ai te tū ki mua, ki muri, ki waenganui rānei, uh, i te mea, uh, tē taea ināianei te tū ki muri anahe. Kei, kei uh, maroke, kei mokemoke rānei a mua. Uh, me, you know, me hoki ki ērā kōrero uh, ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri. Uh, ki tōku marae, ki, ki Te Waimarino rā, Uh, e kaha ana a muri, e kaha rawa ana a muri, uh, you know, engari um, me haere mai a muri ki mua, me haere hoki a mua ki muri, uh, mm. tautoko ai. Uh, engari, mena ka noho mātou ki, ki tā mātou comfort zone, e, te, tērā wāhi e hiahiatia ana, um, ka aha tō tātou paepae, ka aha hoki tō tātou kihini. Uh, nō reira, me whakaaro ake te hunga kāre te hiahia, uh, tērā pea, tē taea te, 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 te tīpako uh, i mm. tētahi wāhi. Uh, me haere ki te wāhi e karangatia nei e koe. Uh, nō reira, koinā pea tētahi uauatanga. Uh, engari, ko te kaupapa me hoki atu ki tērā o ngā kaupapa o te raukotahi, koinā mm. pea tētahi uh, kaupapa e whakatō ki roto i te kākano, me pēhea te whakatū i te marae, me pēhea whakahaere i te marae. Uh, me, o, me, me te taha ki ō mātua, o matua rānei, o waene rānei, ko ia kaumātua. Ke kaua au mō te kī, ka taea te hunga rangatahi, te hunga ihuhupe, uh, te whakahaere i ngā āhuatanga katoa e kao. Uh, ka, me, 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 haere, me haere ngātahi ai tātou, uh, ngā mātua, uh, me, me, me te hunga rangatahi anō hoki. Uh, nō reira, ai, and ka kī, ho, ka, ka kī anō au, Kua hoki mai au ki te kāinga ināianei, ki Raetihi, ako ai i ngā āhuatanga o te kāinga. Ā, engari, ētahi o ngā tangata pēnei i au, tē taea te hoki mai nā te mahi, ā, he maha ake ngā mahi ki ngā tāone nui, ā, nā ngā, ngā aupēhitanga o te whānau, ā, ēnei kaupapa katoa, ā, ehara i te mea he māmā tō hokinga mai ki te kāinga. Um, engari, i te mōhiotia au i te wā i mutu au i āku mahi i Te Whanganui-ā-Tara, i mōhio au, uh, kua, muhu, kua mutu au, uh, kua mutu au ki Pōneke, kua mutu ngā mahi, uh, he aha kei tua, ka hoki au ki te kāinga. Uh, kia pure nei ngā hau o taku ake maunga, ko, ki ōku maunga, uh, ki, ki tō tātou maunga, uh, tītōhea anō hoki, mm. uh, me matua te mana. Nō reira, um, uh, he, he koanga ngākau kua hoki mai, engari um, he hōnore tonu, he hōnore nui ana nōku te noho ki tōku kāinga. Aweno, karanga mai e hoa, karanga mai koe me ērā o ngā kōrero uh, katoa mai te tīmatanga o tēnei uiui tae noa mai ki tēnei wā. Ana ko te kuna atu. Akoa nei pea i awi, ka, ka awi, ka manaaki rānei tēnei kōrero i ētehi atu. Ā, tuatahi te wāhanga ki te raukotahi, ā, ana, tika tonu te kōrero, kia, kia kakama e te iwi te wā ka puta te pānui, ana, ā, tono tōtika atu kia tere, ā, ka rua te wāhanga ki te noho i te pae, nei ko koe tētehi, ā, e ia ia ana, ana, ko te mai tuatahi are ki te ako i te reo, ana, ka hoki mai ki raro i ō mātua, nei e mātua ōu. Ā, bueno, ā, tērā ia tētehi kaupapa, Ai, kite ake au i runga i a Pukamata. Ā, i ai ana au ki ōku whakaaro. Ā, kei Tauranga Moana tēnei o ngā marae, e ake ana ki ngā iwi o reira, ā, e noho mm. mōteatea nei ki tēnei o ngā koroeke ki a Ki'i. Ā, engari, ko te tēnei o ngā marae e kōrero ana mō tētehi roster, aua schedule nei ana mō te eke ki runga i te marae. Pēhea o whakaaro ā, ki tērā? Maha ngā whakaaro o tēnā, um, mō tēnei. Um, hoi anō, me, me whakaaro, he aha, me, e whakaaro nui ana ahau ki te tokoiti e kawe ana i ngā kaupapa o te marae. Mm. Ētahi wā, ko ahau, uh, me, me, me tētahi o aku uh, kuia anahe te kawe i ngā tikanga o te marae. Ko au kei te kihini e, e, e you know, kuki kai ana, uh, katahi ka kī mai taku kuia, oh, kua tae mai te hunga, ah, ka, ka oma au ki te paepae. Uh, koina te āhua o ngā marae. Nō reira, ina taea tētahi, ina, ina taea te, te whakangāwari i ngā mahi a te marae, ngā mahi o mua a muri anō hoki, ā, me whakarite i te aroha, te nui o te aroha ā, ki te tokoiti e kawe ana i, i ngā tikanga. And, me pono te kōrero, te nuinga o rātou ki mua, he kaumātua. Mm. He kaumātua e, e rewharewha ana, uh, e māuiui ana, e makariri ana, e, e... E ngenge haere ana, uh, nō reira, me whakaaro nuitia ki, ki ērā o ngā kaumātua. Um, mm. Kāre au mō te whakapono ka taea te kī ki te manuhiri te wā me tae mai. Ina tae mai te manuhiri, tē taea te kī, a hoki mai i te tahi karaka, ka tahi, you know, ka pōhiritia. Hare au te whakapono ki tēnā o ngā kōrero, engari kei te kite au i, i te kaupapa ki muri, uh, me te kaupapa o te whakangāwari i ngā, i ngā, i ngā kaupapa. I te mea kei ia marae ērā taumahatanga, tē taea te whakatū i ngā pōhiri, you know, 20 ia te rā, kei ngenge, kei mate mm. manawa anō te tangata, kei, um, kei whara, kei whara mm. pea. Mm. Me pēhea te hono, uh, te, you know, me pēhea te hono uh, a Rongomaraeroa ki te wairua o runga ina ngenge haere te tangata. Me pēhea te mm. whai i te kōrero ina kāore te tangata e mōhiotia ki tōna, ki te kaupapa e kōrerotia ana e, e, e ia, uh, nā runga i tana ngēngētanga, nā runga i ngā taumahatanga o te rā, nā runga i te makariri. Nō reira, āe, e kite ana engari me kī au, kāore au mō te whakapono, um, engari me whakamutua, uh, kei ia marae tōna ake tikanga, Nō reira, mēnā ko tērā tikanga o Whareroa, uh, me, you know, me pūmau. Uh, when in Rome, uh, anō nei he Roman koe. Uh, nō reira, koinā hoki tāku. Tēnā koe, tēnā koe i ēnā whakaaro, ana, uh, ka tika e au, a tautoko hoki au i ō kōrero. Uh, e kore pea au e kite ki roto uh, i, a, i a tāua ki, uh, ki roto i a Wanganui, pea nē. Engari, ana, ko wai tātou hei kī atu ki te manuhiri, ā, koinei te wā. Engari kei te kite i te whakaaro o roto, mm. mō ētehi mm. wā o ngā, o, o, i ētehi o ngā uiuinga, i ētehi o ngā tangihanga. Ā, me te mārama oki, nē, kei te, ki runga i tō marae, ō marae rānei, ki te nui rawa te hui, ka ara mai ētehi o ngā marae o tata, nē, ki te tautoko. Oh, me pērā ka tika. Tē taea te, te whakahaere i, i ngā hui nui me tō kotahi, e kāo. Um, me haere ki ngā marae puta noa i te Waimarino tautoko ai. Uh, āe, e tika ana tērā, tērā kōrero. Um, ehara i te mea he maha ngā marae maha, uh, ngā marae nui me kī, uh, ngā whare nui nui ake nei, um, tāku i kōrero nei. Uh, nō reira, ko, you know, toko, toko toru, toko whā rānei kei te, kei te Waimarino, e nui ana tō rātou whare, e nui ana tō rātou marae, ka taea te tiaki i te, uh, te tini me te mano i te wā kotahi, uh, nō reira, me haere atu ki ngā marae puta noa i te rohe tautoko ai. Uh, Āe, ā, e aroha nui ana ahau ā, ki ia marae. Ā, he hononga whakapapa tāku, he hononga whakapapa tā tātou ki ia marae o tēnei rohe. Nō reira, ā, me tautoko, me tiaki, me āwhi, ā, me haere, me noho noa, ā, ka tika. Kāti ake, ko te korimako o Taranaki tēnei e mihi ake ana ki ēnei kōrero, e mihi ake ana ki a koutou e te iwi e whakarongo mai rā. Kua tau ki te wā, ā, wā ngā whakamutunga, koia tēnei ko te wā ngā whakamutunga, Elijah, nō reira tēnā rawa atu koe te, ā, te whakaae mai ki te kōrero, ana, ki te tuku mai i ō whakaaro mō te rau kotahi me ērā o ngā kōrero mō te paepae. Kei a koe te mihi whakamutunga me te karakia whakamutunga mā tātou, kei a koe. Ana. Oh, kia ora tātou, uh, kia ora tātou katoa, kia ora koe e te pāpā, uh, e, e arahi nei, e kawe nei i tēnei o ngā taonga o te korimako o Taranaki, uh, koutou o te kāinga uh, o, o Taranaki, o tō tātou maunga tītōhea, tēnā koe, tēnā koutou. Uh, tae atu rā ki a tātou, uh, kei ngā uh, tōpito katoa o tō tātou awa tupua, e mihi ana ki a tātou. Uh, uh, taku kōrero whakamutunga pea, uh, Uh, ko te rā whakamutunga hei āpōpō, te tuku i ngā pōtitanga, ngā pōti mō ngā tāngata tiaki o Whanganui. Kāre au mō te kī me pēhea tō pōti, hoi anō, uh, kei a wai tō pōti, engari kia kaha rā tātou te tuku i te pōti te tuatahi. Uh, nō reira, uh, āe, e mihi tonu ana uh, ki a tātou katoa me ngā kōrero, uh, me ngā whakapapa uh, kua rangona e koutou uh, i, i tēnei pō, e te pāpā, ā, tēnā koe, ā, tēnā koutou katoa. He ātaahua tēnei noho, he ātaahua ngā kōrero ka puta, a hoi anō, Me whakaarohia e tātou me pēhea te tautoko i te hunga, te hunga rangatahi me ō rātou wawata, kia puawaitia anōtia ko ngā, ngā wawata o, o te hunga rangatahi. Hoi anō, me aroha nui ana tātou ki ngā marae puta noa i te, i te rohe, kia tū mārō ai ngā marae mō te āpōpō te take. Hoi anō, koirā katoa āku i tēnei pō, tēnei ka mihi ake, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ko taku karakia whakamutunga me pēnei. Tēnei te pō, tēnei te ao, te tū nei ko au ko Ruapehu e tū ake nei. Tūtahi kia piri, tūtahi kia toko, kia hua mai te mana atua, kia hua mai te mana tangata. Tūtū te rangi kia wano, tūtū te rangi kia rea, haumi e hui e, tāiki e. Kia ora tātou.